Wel, mae yna ddrama a mae yna densiwn mowr fan hyn ynghylch y Gwartheg. A hynny ym Prif Bencampwriaeth y Gwartheg Biff mae'r adran Biff. Y brydiau cyfandirol sydd wedi dod i'r brig eleni eto. A'r bistach yn erbyn yr heffer yw i. Yr heffer o glwyd Cai Edwards a'r teulu stamp o wlad yr haf. Ben, a dyna'r beirniad. Stewart Clatworthy a Greg Wallace. A Dion Hughes o Gorwen sydd yma gyda fi ac a Dion wy'n credu bod nhw'n yn cydweld ar hyn o bryd. Pwy dyle fyna hi? Dwi'n meddwl bod Stewart eisiau gwneud yn siŵr bod meddwl ddau nhw'n iawn. Dwi'n meddwl bod Greg yn hapus ac yn ddigon bodlon mae'r heffer dyle fyna hi. Jyst wrth trial darllen rhwng y llunellau fan hyn a Stewart fel sef ei weld eisiau mynd am y bistach. A mwyn i, pwy sy'n mynd i roi fewn yn dyma? Mae rhaid un ohonyn nhw. Tyfod? O, bydd. Achos mae rhaid cofio mae Stewart Clatworthy yn y tei biws. Fe oedd yn beirniadu'r bistich yn dyma. A Greg oedd yn beirniadu'r heffrod. A mae fel sy'n nhw'n driw yw... Dyn, maen nhw eisiau be maen nhw wedi beirniadu. Yw dosbarthiadau fel petai, ti'n bod? Wrach boi mor agos a just... Fel wedys ti, dos na'm byd rhwng... Dos na'm wendidau mewn anifeiliad o'r safon yma. Pan i ni'n dod i'r pwynt yma, ti'n bod, hollti blew yw, ynddo fe? Cai yn neud i orau glas. Mae'n y drafod gofarw am i... Dyma pam dwi eisiau hwn. Gweithio ddim yn ffeit, dyna? Ie. Dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud i meddwl fyny wan. Ni'n gweld Gwyn fyna, tad Cai. A brawd Cai ar ei bwysau. A dwi'n meddwl bod cariad Cai hefyd yn ngwaelod y llun. Mi'n ddweud dipyn o stori sy'r bistach yn mynd â hi, achos dyw hynny ddim wedi digwydd yma yn y ffair ers blynyddoedd. Yr heffer yn draddodiadol sydd wedi mynd â hi. Ond pwy a oer, be sy'n mynd i ddigwydd nawr? Ie, dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl bod nhw'n gallu gwneud penderfyniad ar hyn o bryd, ti'n bo? Dwi'n meddwl i bod nhw. Dwi eisiau'r heffer iddi aros yn Gymru a dod o fyny glwyd yn Sir y Noddi. Yn union. Ie. Fe geid i fod yn ddidiedd, ti'n bod? A Malcolm Allen yn neud efo'r bêl-droed, felly geid i neud efo'n hyn efo'r Gwartheg. Mae Greg yn dal i dir, swn i ddweud o be mae o eisiau. Ydy, dyna'r teimlad dwi'n ei gael yw bod Greg yn gweithio a hon i fi. Hon dwi'n meddwl Sioe, hon dwi'n meddwl Hetty, ond dwi'n meddwl bod Stewart yn trial i berswadio fel drycha. Dwi'n meddwl bod hwn yn well ar hwn, a mae... Wel. O'n i'm yn disgwyl hyn. O'n i ddim yn disgwyl hyn, ond maen nhw i weld yn gytun o'r diwedd. Achos oedd Dolig yn agosau fyna. Oedd. Mae Gwyn a'i ddwylo ar ei ben. Dyw Gwyn ddim yn gwybod le mae'n mynd. Sneb yn gwybod le mae'n mynd. Ydy wedi perswadio digon i fynd am yr heffer, neu? Maen nhw'n ôl efo'i gilydd. A'r heffer sy'n yna hi. Da iawn. I glwyd. Cai Edwards. A dyna'r teulu'n dathlu. Da iawn. Am ffair, am foment i'r teulu. Ac i Cai. Cai a'i mwstash. Ie, wedi wedi cadw i'n Gymru ac yn glwyd, so dwi'n hapus. Ti ddim bodlon diolch. Sa'n gweld cadw. Cael a chael oedd hi. Ie, oedd hi yn agos, oedd. Wel. Am eiliad gofiadwy i'r teulu. Fydden ni weld llywydd y Sir Nawdd, Harry Featherstone Ho yn ilon gyfarche.
Ac mae hon yn foment special i'r teulu. I ni'n gweld oedd taid, mae taid yma, mae treb yma. Ydy, mae taid a nain yma. Ydy, mae'r ddau yma yn gwylio yn yr ysteddle. Ac wel, am stori. Am ddiweddglo i'r cystadlu fan hyn yn y ffair eia fel eni. A dyna ni, nain a taid. Y ddau frawd gyda'i gilydd, cariad, Cai yn dod fewn. Buddig, dwi'n meddwl yma? Buddig, ie. Mae'n gwneud tîm da. Dim whare, di'n wir, a llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, a dyna ni, Gwyn y tad. Yn dangos faint o beth yw ennill fan hyn yn y ffair eia, mae'r emosiwn yn amlwg. A chwarae teg, ond mae di magu adre hefyd. Mae'n dipyn o glod. Mae'n stori a hanner, a diolch o galon i ti am dy gwmni, mae di bod bleser. Diolch i ti. A llongyfarchiadau i Cai Edwards a'i heffer special Baby Guinness.